Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di sielzi lis peraulutis magjichis justis di doprâ in ognidune di chestis situazions. Se o sin a taule cu la nestre famee e o stin par scomençâ a mangjâ, cuale ise la peraulute magjiche che o vin di dî? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si sta par scomençâ a mangjâ e je la D. Bon pitic! Veviso induvinât? Brâfs! E cumò? Savêso a dîmi cuale che e je la peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun e je la B. Ven a stâi graciis. Veviso induvinât? O soi sigure di sì. Cuant che invezit o volaressin tant zuiâ cuntun zûc che al è di un nestri amì, ce vino di dîsi par domandâi se nus al pues imprestâ? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Fuarce! La rispueste juste e jere la letare C. Par domandâi a un nestri amì se al pues prestânus un dai siei zûcs, o vin di dîsi simpri par plasê. E infin, se o vin fat un dispiet o un tuart a cualchidun dai nestris amîs, cuale ise la miôr peraule magjiche che si à di dî? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore vie! La rispueste juste e jere la A. La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricognòs di vê fat un dispiet o un tuart a di un nestri amì e je scuse.